السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلاميذ السادس الابتدائي، الوحدة السادسة للدرس الخامس من مادة اللغة الإنجليزية. ابقوا يعني. Hello again, hello everybody. Today I'm gonna teach you some English and we're gonna talk about reasons. Reasons. What is reasons? كتاب الطالب صفحة 84 84. Reasons، الأسباب. الأسباب. What is reasons? نستمع إلى المادة السمعية. Bike riding is fun and healthy. But remember that a bike is not a toy. You must follow some rules to help you stay safe. First, let's look at your bike. Is your bike safe? Safe riding rules. Follow these safety rules when you ride your bike. 1. Before getting on your bicycle, you should check that it is ready to ride. Let's check these 5 things: brakes, handlebars, seat, tires, and pedals. 2. Wear a helmet. If you have an accident, you must protect your head. This is very important. 3. Check your tires. Tires should be hard, not soft. 4. Check your brakes. Brakes are very important because sometimes you need to stop quickly. You can't stop if your brakes don't work well. 5. Is your seat the correct height? You must be able to put your feet on the ground. 6. Are your handlebars the correct height? Can you sit on your bike and touch the handlebars easily? 7. Ride carefully with both hands on the handlebars. Carry your books and lunchbox in your backpack. Some bikes have a basket for carrying things. 8. Can cars, buses and trucks see you? Wear bright, colourful clothes. Yellow and orange are good colours. 9. Look at the road in front of you. Sometimes there are holes, stones, broken glass, or other dangerous things on the road. Stay safe on your bike. ابقى آمنا على دراجتك. Listen and read. Bike riding is fun and healthy, but remember that this bike is not a toy. You must follow some rules to help you stay safe. First, let's look at your bike. Is your bike safe? هل دراجتك آمنة؟ وقرأناها هذا قراءة يعني بالمادة السمعية، ما يحتاج نعيده. هاي الدراجة، هاي bikes، brakes، الكوابح يعني ال brake، ال handlebars الممسك مال الدراجة، وال seat المقعد، وال pedals البايدر يعني، وال tires التايرات. تقريبا نفس الاسماء، هو كل ال bicycle جاي نسميه بالاسماء الاجنبيه، ماكو فرق. بس اجراءات السلامه هي before getting bicycle هنا wearing a helmet ارتداء خوذه، و check your tires ودائما حاول تتفقد تايراتك او عجلاتك، و check your brakes وتفقد بريكاتك او كوابحك، يعني الكوابح الدراجة لازم تتفقدها دائما، هاي من اجراءات السلامة. نجي على الصفحة اللي بعدها. باعوا لي هنا. Is your seat the correct height؟ هل مقعدك في الارتفاع الصحيح؟ You must be able to put your feet on the ground. يجب أن تكون قادرا على وضع قدميك على الأرض. ليش؟ حتى لا توقع. Are your handlebars the correct height؟ ال handlebars مالتك، السكان يعني، صحيح ارتفاعه صحيح؟ Can you sit on your bike and touch the handlebars easily؟ تلمسها بسهولة؟ Ride carefully with both hands on the handlebars. Carry your books and lunchbox، كتبك وصندوق غدائك، in your backpack. Some bikes have a basket for carrying things. Can cars, buses and trucks see you؟ ها، إجراءات السلامة عند الدول الغربية أنه أي راكب بايسكل لازم عنده خوذة وكسارات وشغلة يعتبروها مهمة وهي اللباس المشع، ألوان مشعة مثل أصفر، أحمر، حتى شنو؟ حتى من تمشي بالشارع ال trucks، التريلات، وال buses، الباصات، يشوفون راكب البايسكل، مو ما يشوفونه. لون مشع، هذني ستر مشعة، الأصفر والأحمر، هذني ألوان مشعة حتى بالليل. Wear bright، مشع، colorful clothes، ألوان بها ألوان، يعني ملابس ملونة. Yellow and orange are good colors. الأصفر والبرتقالي هي ألوان جيدة للبايسكل. Look at the road in front of you. Sometimes there are holes، حفر بالشارع، stones، حصى أو صخور، broken glass، زجاج مكسور، or other dangerous things on the road، أو أشياء خطرة أخرى على الكوكب، يا كوكب، الطريق، على الطريق عذرا. Are they following the rules؟ Read and put a tick for yes or cross for no. أنا بهذا التمرين ما راح أخلي cross، راح أخلي بس tick. اللي أخلي عليه tick هو هذا الصحيح، يعني هو هذا آمن، واللي ما عليه tick مو آمن. I am riding my brother bike. أسوق دراجة أخي. It's his new bike, but it's too big for me and my feet don't touch the ground. قدماي لا تلمس الأرض. شبيها؟ ليست آمنة، فما نخلي صح، ليست آمنة. الثانية: Today I'm going to school by bike. I'm going to put my books and lunchbox in my backpack. فشنو هاي؟ صحيحة، نحط عليها علامة صح لأن هاي آمنة. أروح بالدراجة وأخلي غدائي وكتبي بالبايسكل عفوا. I left my helmet at my friend house. تركت خوذتي في بيت صديقي. But it's okay because I'm going to wear a cotton cap. يعني cotton cap يعني كلاو مثل ما تقولون. هذا مو آمن، لازم يرتدي خوذة. The tires of my bike are too soft. تايراتي soft يعني لينة، ما بها هوا، قصده ما بها هوا. My dad is going to pump them up for me before I go to the park. والدي سوف يقوم، pump them يعني ينفخ، before I go to park، ينفخ التايرات قبل لا أروح. Yesterday، البارحة، I fell off. I fell off. I fell off شنو يعني؟ سقطت، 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 وقعت، سقطت، my bike and hurt my arm، وآذيت ويعني تأذيت في ذراعي. I was talking to my friend and I didn't see the bag hole in the road. لم أرى، عفوا، the big hole، لم أرى الحفرة الكبيرة في الطريق. فعندنا اللي آمن بس هاي وهاي، الباقيات كلهن نخلي عليهن cross لأن الثلاثة ما يصير. كتاب النشاط، صفحة 82، situation. نيجي شوية هنا من situation وال reason. عندنا جملة. بيها صار فد حدث او بيها فد شغله جاي نحكي بيها، والجمله الثانيه عندنا السبب. السبب، شنو هو السبب؟ شنو هو السبب؟ السبب هسه نجي ناخذه. I am hot، انا اشعر بالحر. Reason، ال reason دائما شنو؟ بكلمة because، هي هاي because، because ويمها فعل واسم. Because I am wearing a thick sweater، لأنني أرتدي. Because معناها لأنه، لأنني، لأنني. Because I am wearing a thick sweater، a thick sweater، لأنني أرتدي سويتر حار، سويتر ثخين. A thick ثخين. I am hot، أشعر بالحر، أنا محتر يعني. The reason tells us why. ال reason هو دائما جواب على كلمة why، لماذا. Why are you hot? Because I'm wearing a thick sweater. Why are you studying? To success, of course، لكي أنجح. To pass this class، لكي أجتاز هذا الصف. أسباب، وهاي الأسباب شوكت تجي؟ تجي بعد يا إما جملة دافع يا إما جملة سؤال. نجي هنا، شوفون ذني هن تقريبا أسباب. Come to school، ليش أجي للمدرسة؟ ليش أجي للمدرسة؟ أنا أروح المدرسة ليش؟ I want to learn، أريد أتعلم. Eat fruit and vegetable، ليش آكل؟ I want to be healthy، أريد أن أكون صحي بشكل، أريد أن أكون صحي، محافظا على صحتي. Don't play with sharp knives، لا أعبث بالسكاكين الحادة. I will cut myself، أو سأجرح نفسي. هاي هي الأسباب. كل شيء تسوي أو ما تسوي إله سبب. ليش سويت هيجي؟ بسبب. ليش ما سويته؟ بسبب. والسبب نستخدم له because. Write the numbers on to complete the sentence، اكتب الأرقام. هاي الأرقام قدامكم تشوفونها، واحد، أخير واحد، اثنين، بس نقراهن. You should wear a helmet because شنو؟ Your head، to protect your head، لتحمي رأسك. خلينا رقم 3 اللي هو هذا protect. Check your tires because، اللي هي صارت رقم 5. Your brakes are important، الكوابح بالبايسكل مهمة. Don't hold things in your hand because شنو؟ Softly، راح توقع، ما يصير تلزمها برخاوة. You should wear bright، لازم أن ترتدي ألوان براقة. You should look at the road in front، يجب أن تنظر إلى الطريق قبل أن تعبر. Match the situation and the reason. Match the situation and the reason. He has a stomach ache، a stomach ache، وجع في المعدة أو مرض معدة. شنو؟ وينه يصير هذا؟ واحد، هذا. Because he ate too many sweets، أكل الكثير، الكثير من الحلويات. She is in bed، بالسرير، ليش؟ Because she has a temperature، هذا الحل. We don't play outside yesterday، ليش؟ Because it was raining، كانت تمطر. He burnt his finger، ليش؟ Because he was playing with matches، أحرق إصبعه لأنه كان يلعب مع أعواد الثقاب. Listen and check your answers. نستمع إلى المادة الصوتية. Listen and check your answers. 1. He has a stomachache because he ate too many sweets. 2. She is in bed because she has a temperature. 3. We didn't play outside yesterday because it was raining. 4. He burnt his finger because he was playing with matches. Look at the spelling rules. Adjective. Short adjective ending in one vowel, consonant, vowel. هنا صفات، ال comparative هو اللي نضيف له er، وال superlative هو اللي نضيف له شنو؟ est، est، ونحط وياه the. هسه نجي هنا، short adjective ending in one vowel، تنتهي vowel واحد، ال vowel يعني العلة. double the consonant، نضاعف الفعل الصحيح، الحرف الصحيح عفوا، نضاعف إذا كان ينتهي بحرف صحيح وقبله علة نضاعف الحرف الصحيح. إذا كان ينتهي بحرف صحيح وقبله علة نضاعف الحرف الصحيح. شو نسوي؟ نضاعف الحرف الصحيح. زين، ال adjective الطويلة، هسه هنا قلنا شو نسوي؟ إذا كان حرف صحيح مثل هسه big، شو تصير؟ bigger. ايش ضاعفنا؟ ضاعفنا هذا ال g، سويناه اثنين g، هذا سويناه اثنين، وال hot هم نفس الشيء نسويها اثنين، هسه فهمكم عليها. بالنسبة للصفات الطويلة مثل interesting، intelligent، important، هواي صفات، ذني الصفات الطويلة اللي حكينا بهن بالدرس السابق. long adjective شو نضيف لها؟ نضيف لها بال comparative more، وبال superlative نضيف لها most، most. وعندنا مجموعة صفات شاذة، irregular، good تصير better، و bad تصير worse، و far تصير further، وهكذا. هسه نجي هنا، باعوا لي، خلوها هنا، شوفوا bigger ايش صارت؟ bigger، ضاعفنا ال g، bigger سوى، وهنا هم نفس الشيء biggest، اللي وراها hotter هم ضاعفناها و hottest. ال difficult عفوا، هنا نفس الشيء هي، بس هنا خلينا more وهنا most، هنا more وهنا most، بس هاي الكلمة dangerous متكررة، هي المفروض difficult، ماكو فرق، بس الكلمة، بس المهم أهم شيء عندنا more و most. فهمنا هسه؟ إذا كان اكو عدد، عفوا، حرف صحيح وقبله علة نضاعف الحرف الصحيح ونضيف الإضافة، وإذا كانت صفة طويلة نضيف قبلها more، وبال superlative most. هذا هو. Use the comparative or superlative form to complete the sentence. Jupiter is فراغ. شبي Jupiter؟ هاي الحل هنا. أول وحدة تصير is the biggest planet، خلوها هنا the biggest. وإنه Venus is the hottest، الكوكب الأكثر حرارة. الثالثة the space travel to Mars will be more difficult، أكثر صعوبة. The kitchen is often فراغ the most dangerous room in the house، أكثر غرفة خطرة بالمنزل هو المطبخ. هذا الحل. ننتقل للصفحة اللي بعد. مختصر الدرس كله هو الأسباب، reasons. شنو هي الأسباب؟ الأسباب مثل ما أخذناها قبل شوية هي دوافع، جملة تأتي بعد كلمة because وتكون هي الدافع للجملة قبل because، يعني ما قبل because هو دافع ما بعد because، والجملة التي ما بعد because هي سبب لما قبل because. أما إذا كان سؤال يبدأ ب why ف because تكون جوابا ل why. Thanks، dear student، for listening. Any question I will have on these sheets. Best wishes to all of you. Thank you for listening.